Un felis dia pa tur hende. Mi ta spera ku e live aki por ser kontagiá pa kada un. Sigur despues di tur e preguntanan ku mi a bin ta haña e último dianan, dikon mi no tabata ta asina aktivo foral pa ku e parti di e manifestashon di e hóbennan studiante di FEFEK, anto alabes tambe di mi informashon manera semper sa tene mi skèrpi, hashtag tene mi skèrpi, anto den e revolushon pa semper bai pasobra atrobe promé ku tur kos mi ta un polítiko, anto mi a sigui e pashon aki pasobra mi ta kere den e esensia ku bo por trese kambio siendo bo mes i ta otro for di lokual ku hende ta mira. Laga mi kuminsá promé ku e último updatesnan den e senario. Anto esaki no ta un gate, bo komprendé? Pasobra nos no ta papiando aki di di wave ni gana ni dje kosnan ei, pasobra esei ta e kosnan ku bo sa e komunidat aki ta buska. Nos mester krea un bòmbòshi for di un situashon pa nos por haña e atenshon. Anto no, laga nos focus riba e kosnan ku ta primordial tambe. Nan mi bai riba e punto mesora, foral pa e hendenan ku hasi pregunta, anto sinti bo liber. Semper bai aserká mi, hasi pregunta, anto nos ta kòmbersá riba dje. Kiko bo ta interesá, kon bo por kere, anto kon nos por mira e kambionan ku nos ta deseá pa mira. Pasobra si nos keda warda riba otro pa hasi lokual ku nos ta deseá, nos lo warda pa resto di nos bida pa mira e kambio ku nos ta deseá riba e pais aki. Fèfèk. E situashon último aki ta un situashon diferente. E senario tambe ta kompletamente diferente. Despues ku m'a pasa den algun suseso ku e wèlga di FEFEK na yüni, mei yüni, so in yüni nan a haña e informashon ku nan lo risibí ku nan lo aplasá e dekreto ku lo sera FEFEK. E ora ei, for di nan momento ei, e hóbennan a sinti nan triunfá, triunfá. Pasobra, atrobe, e echo ta, si e hóbennan aki lo no a lanta, niun otro hende no a lanta for e soño pa ku e e manifestashon. I komprondé esensia ku e skol aki no solamente, pasobra hopi hende ta keda mir'é komo un skol di second chance. Ami, den mi punto di bista, e ta the only chance ku Pa komprendé, e ta un only chance pa hopi hóben ku ta hinana. E úniko oportunidat ku nan tin den e sistema aktual. Anto, esei no ta ami so ta mir'é, tur hende ta mir'é. Foral, ami por ta mi tabata serka di nan, mi a eksperenshá nan, mi a duna lès ku nan, bo komprendé? Dus bo bo ta bo ta eksperenshá un otro fase ku nan. Pero, tin hopi kos ta un ròl den polítika. Anto e kos ei hende mester siña komprendé. Komo konsehero pa ku e hóbennan, bo a manifestá un otro pèchi. Pero den e último fase, despues ku mi a pasa den hopi susesonan personal, despues di e e echo, foral hendenan ku a ku ta take things on the other side, hendenan den medionan di komunikashon ku ta malinterpretá, hasi mal uso, asta yama mi narsista. Bo sa, anto e kos ei no ta afektá ami, pasobra ami sa ku ora bo hasi un kos ku un bon kurason, e e no e no tin nodi afektá bo. Pasobra e kos ei ta hasi bo mas kla, dispuesto pa komprondé. Pasobra, atrobe, ignorance is a bliss. Ta tur hende por deal ku e kosnan ku bo ta hasi. Anto, bo no t'ei pa agradá hende, bo t'ei pa kompartí ku hende. Den e bida akí, nos t'ei pa biba i sobrebibí. Mientrastantu mi ta la rosea, tur otro hende tin ku a la rosea. Deseo ora ei ami a tuma un break pa mi bida personal, anto mi a mira ku tin senarionan. Souiso mi no haña niun informashon ni invitashon riba e parti di Diálogo Nashonal. For di na momento ku e forma ku e diálogo tambe tabata manifestando ku tabata tin un grupo tripartit, mi ta komprendé, pero e informashon no tabata tin mag di wòrdu divulgá òf sali pafó, e kos ei a kaba ta trese un sierto tipo di diskrepansia den era ku nos ta bibando awor aki. Mi ta kere mas informashon ta mas mihó. Últimamente mi a mira ku tin sierto oido na esei, anto un kambio a sosodé ku ta bai tin un programa ku ta duna maske ta kòrto kiko ta sosodiendo pa ku informashon. Pero atrobe bo no tin ku expect nada. Ah, di bèrdat esei mi a realisá den e époka di gobernashon aki sigur. Bo no ta expect nada pasobra those who know better should do better. Den e den e kaso ei, pa nos sigui Fairfax su hóbennan a mirando e senario kon kosnan ta kana, nan a disidí di manifestá pasobra e kosnan no a kana bon pa nan entrada di aña eskolar. Anto ta hopi hende i hopi kos por sosodé, pero. Ami ta bisa pa bo tuma e desishon ku nos a tuma, warda pa tuma den ougùstùs aki, for di un di yüni nos por a tum'é. Pero esei nos ta yama kredibilidat i bòls, kurashi. Ora bo tin kurashi i bo tin kurason pa lokual ku bo ta hasi. Anto no solamente ku nos ta bin pa hiba guera i buska problema riba kada un kos. Ami no ta kere van un olifant un muis maka. Ni van een muis een olifant maken. Bo comprende? Dus, esei ta e realidat ku nos ta den. Anto nos ta hasi di tur kos un kos. E e e e lucha ultimo aki, e hobennan ei ben, mi ta tin kontakto ku nan semper, pero nan tin otro konseheronan tambe, anto nan tin nan tin derecho di hasi esei. Skucha ken nan tin gana di skucha, hasi loke nan tin gana di hasi, pero nan tin ku para pa e konsekuenshanan ku tambe ta bini afó. Echo ta ku tur lokual ku nos tin ku realisá ta, E mesun pais aki ku awe ta bisa nos tin ku para pa hobennan, nos ta kere den hobennan, kore hasi lokura, nos ta tin nos hobennan ku a gana Senior League World Championship, anto si lubidando ku den e grupo di World Champions nan ei tambe ta tin hobennan ku a bai fefek. Pero eri unda nos prioridat a keda komo pais pa bo mira e esensia pasobra Ora nos ta papiando di e realidat, anto deporte ta un kos sumamente esenshal pa ami, pero di e ekipo ei bo ta bai haña un tres pa kuater ku ta bai bira estelar ku ta sigui. Pasobra e ora ei e individual game ta sigui pa nan bai forma parti di un otro team game. Anto Pa bo mira e ora kiko ta sosode ku e otronan mesun kos ku nos ta tin diferente kampionnan mundial pa nos por analisá kiko ta sosode si bo mira sierto kosnan ku bo ta bisa di laga nos bisa aña 2002 pa 2018 foral pa ku esei kambionan ku mester a sosode ku no a sosode ketu bai e mes un tipo di problemanan anto ku e mes un tipo di solushonnan. Ke men nada no a bin ku kambio. E politikonan ku a hiba e kampañanan bisa bo ku priminti bo ku nan lo hasi kambio. Everything changes, en bèrdat tur kos ta kambia na su manera, pero na e aktitut pa kambio ta ketu. Anto ta p'esei tambe ma laga e hóbennan hasi lokual ku nan ta sinti pa nan hasi. Mutueel den e kaso aki a tuma e rienda pa e grupo di hóbennan, anto E otro hobennan tabata tei pero den supportive pasobra kada ken tambe tin ku sigui nan ruta pasobra mi ke mende hopi hende ta lubida ku e hobennan aki si tin un futuro pa sigui e mayoria di e grandinan tur ta kla kaba pero e hobennan aki tin un futuro pa sigui anto ami a eksperensh'é ami a eksperensh'é den mi trabou ami a eksperensh'é den mi bida eskolar pasobra ken ku ten por bisa kiko ta pero E challengesnan ku mi a haña a pone ku ami por komprondé i ta p'esei tambe mi no ke pa esnan ku ta sigui despues di mi pasa den mesun tipo di eksperenshanan. Mester siña i protehá nan pa por pa nan por sigui kana. Pues i mi ta kontentu ku E mes un plan ku a ser presentá na e sindikatonan pa e hóbennan, ta e mesun plan tambe a wòrdu papiá den Diálogo Nashonal, ke men pues nada diferente nobo pa pa ku e instituto di fishi, anto nan ta papiando kaba ku pa febrüari e lo bai kuminsá. Dus laga nos bisa ku nos ta spera ku nos tin speransa ku esaki lo bai kana riba e kaminda anto pa e kuminsá drei promé ku e aña eskolar di FFK aki terminá, pero mientras tanto nan kabi solushoná tur e dolornan di kabes ku tin aktualmente. Entre otro awor aki ku nan tin un bestuur nobo, un raad van commissaris nobo, laga nos bisa asina, ku nan tin aparentemente tres hende kaba, pasobra un nan a nombra e presidente komisario, anto awor aki nan a nombra dos hende èkstra, manera mi a komprendé pa ku e e. Diálogo Nashonal último ku ta tin, dus ta nan tambe ta tin presente i mesun kos ta sosodé pa ku e situashon ku e direktor. Mi ta kere ku e direktor tambe tin ku yega na un konklushon pa evitá e tipo di friksinan ku ta wòrdu okashoná i tambe gobièrnu mester asumí e posishon pa protehá nan. I bo ta mira e diferensha di kon ta atendé ku kos. Pasobra pa nos por pone rueda di prensa pa papia di bouwase, sí, nos por. Pero pone rueda di prensa pa papia futuro di nos hóbennan ku mañan por haña un trabou den bouwase, no. E prioridatnan ku nos ta skohe p'e. Pero. Ami ta kere si nos tin ku purba traha den tur kos den mesun balansa, mira e importansha ke mes un manera. Anto alabes tambe e asuntu di bawasa ta un asuntu masha kompliká. Pero e mesun kos tambe nos tin ku realisá komo pueblo. Nan si bawasa no a wòrdu develop einan nos lo a forma un problema einan nan. Alabes Kiko ta e pronan ku Baoaza tin i kiko ta e kontranan? Bèrdat, ami ta kontra ku un hende ta pasa den lus kòrá, anto polis ta bai pa dun'é but, anto bis'é nò, e no mester haña but pasobra el a pasa den lus kòrá den un Mercedes Benz. Anto esun ku pasa den lus kòrá ku un Toyota di diesnuebe nobenta i ocho, esei si tin ku haña but, pasobra esei ta su tarea. No. Si e kosnan kana segun regla nunka lo no a bira un issue, pero mi ta spera si ku nos por asimilá nos posishon anto karga i no warda na último momento pa nos por informá nos komunidat. Mi ta spera tambe ku e playanan na Marie Pampun mesun kos tambe ku e waterzuiveringssysteem hopi hende ta landa na mambo sin sa kon ki peligroso ta den e área ei pa ku awa. i laman. Anto ta p'esei tambe Boaza den un sierto forma protehá sierto kosnan pasobra e ta un luxury resort, anto e ta wak pa e por drei di un otro forma. Pero di tur manera e e asuntu di Boaza aki ainda no a terminá, pero sí tin hopi otro kos mas ku ta andando. Anto Pa ami e prioridat pa e komunidat aki ta dos kos mi ke mira sosodé awor aki ta, solushoná kaso di Helmin Maagdenhuis, pasobra e kos aki ta pone ke komunidat aki for di 2013 a kaba di sangra mas, e kaso ei mester wòrdu solushoná. Anto e di dos punto ta, si, atendé ku refineria Isla. Atendé ku refineria Isla ta e kosnan di mas primordial ku mester tende awor aki. Pasobra si e pilar, un dje pilarnan di mas importante di ekonomia mester shake despues ku un ekonomia ku nos ta konosé kaba pa motibu ku tur hende ta tene tur kos, pasobra hende por meskos, ah no mi por pidi Gwendel pasobra Gwendel ta politiko anto e kiko, no si nos Kita for di e tipo di mentalidat di pensa den box, hasi kosnan diferente, anto nos ta kuminsá na nos mes. Mi ta kere e pais aki ta bai mas dilanti. Mi ta spera ku den e update aki mi por a informá un tiki mas, anto laga nos hasi duna lo mas ku nos por pa e pais aki. Tur dia di nobo, share, dal bai, kompartí, pero mi tambe ke tende di bosnan, kiko bosan ta mira, kiko ta bo, kiko ta lokual ku bo ta sinti ku bo por tene mi skèrpi riba dje pa por sigui kumpli ku bosnan ku a hiba e konfiansa den mi pa ta e polítiko hóben den historia ku a yega haña mas tantu voto. Anto, pakiko nos ta sigui riba e kaminda aki? Ke men, e revolushon skèrpi aki nunka lo terminá. Mi lo ta bai tin un tempu ku lo mi ta bai ta pafó di Kòrsou, pero mi t'ei. Anto semper bai huntu ku esnan ku ta deseá pa nos por mira e kambio ku nos ta mira, ke mira pa e pais aki. Bon, hashtag tene mi skerpi tur dia. Danki.